namgen, uko an·ching basena nangao ga·akenga. To NPP dolni gita sorkariko chalaimingna, Gambegreoba sorkarini bakkon ong·atpana nanga ingipao Gambegreni manderang ku·monge angkaimingna, an·chingni da·o an·chingni mikkango asongenggipa Chief Minister-ni jikgipako am·bajok bi·bajok, jedakode an·chingba skango indita bilsi galchipako man·anina aganagenok, maina bilsini kri je development-ko on·a, uade apsan ong·chongmotja, ba chu·chongmotja. Unigimin biko am·e ra·bajok, biaba neng·nikgenchim ong·omangba, noktangni gita, noktangba gital. Bi·sa disarangan dal·tokkujana gita uako nirokna nanggenchim ong·omangba, da·o Gambegreni manderangni nangnikaniko nikemingna, Gambegreni manderangni neng·nikanirangko uiemingna, da·alo an·chingona re·bana gita ready ong·eming re·baengjok. Re·baani gisepon da·sio an·chingna aganangjok. Ia Amindagre jolni manderang, ba Amindagre songni manderangde, ia an·ching Gambegre constituency-nade namako dake songko nokko badike dake namdapatna nanga, badike dake ku·mongna nanga, badike dakode songa nokara mingsing·aniono soka, uandake dakgipako dake ka·e award-ko baditaba ge man·pilgiminsa. Da·o bisongnade indakpile talatnade, indakpile aganade nangjawa gita nika. Indiba, da·o bisongba uigenchim, ma·sigenchim, dakdilgenchim ong·omangba an·chingni ku·monganikoba nanga. An·chingni hai indake apsan dake nipanama inggipakoba nanga. Unigimin an·chingni re·baani mamung gualani dongja, aro an·chingni dakna nanggipa duty-an ong·chongmota. Maina an·ching ku·mongjaode bisongde an·ching Gambegrenide main center dakeming a·gilsak gimikchin Aminda Rangsakode uia, unigimin bisongde chanchi dakataigen ine chanchi dongaiode ong·ja. Unigimin an·ching ku·mongna re·bajok, aro da·alo ia ku·mongna gitan ia tom·aniko ong·atenga. An·ching general election aro by-election-ni dingtangrikanikoba uia. To general election-ode gimik dolan chinga sorkariko rikgen, chingan MLA bang·bate man·gen. Aro chinga sorkariko rikna man·a ong·ode, chinga iako dakgen, iako dakgen, iako dakgen inemingna pangnan party-ranga, political party-ranga ku·chakronga. To re·anggipa general election-koba an·ching gisik ra·eplode nikna man·gen. Trinamool Congress-ni gita chinga government-ko rikgen aro government-ko rikna man·a ong·ode me·chikmarangna 1000 prakprak account-o chipatgen. Chadamberangna, poraienggiparangna, My Card-ko man·giparangna, My Card-ni gita na·simangna 1000 prakprakko chadamberangna chipe on·gen. Ineming taribo, enroll ka·bo, TMC-na punbo, ineming on·jok, card-koba on·bebejok. Indiba, rasonggri bisongba MLA-ko sakbonga Meghalaya gimikko man·aia, government rikna man·ja, unigimin ia mingsako bisongni ku·chakako dakna man·jajok. Dakna man·jara maina, sorkariko rikna man·jajok, haida sorkariko rikna man·a ong·ode dakgenchima, dakjagenchima, ukode aganna man·ja. Apsan dake Congress-ba chinga government-ko rikna man·a ong·ode, bisongna TMC-na batkalesa, 3000 Women Empowerment Scheme ine gita 3000 account-o, me·chikmarangni account-o chipgen. Chinga sorkariko rikna man·a ong·ode ineming agana. Da bisong sorkariko rikna man·ja. Unigimin ia gimikan chu·sokjajok. To general election-ode, da iandake dakgipa nama namako ku·chakani gimin, aro chingan bang·bate MLA man·gen ingipako manderangna aganani gimin, nama nama manifesto-rangko tariani gimin, jajara manderang, aida bisongan rikbebegenkone. Da·o an·ching NPP-na punetode magnasa ong·aigen, ua Congress-na punetode magnasa ong·aigen inggipa confusion, jajani an·chingni taningona nabara. Unigimin general election-ode basena neng·nikbebea. Indiba ia by-election-ode basena neng·nikani katta, basena jajani kattaan dongjajok. Maina sorkariko da·o NPP-chin chalaenga. Aro NPP-chi chalaiani gisepon uko re·dilgipa, dakdilgipa pagipan an·chingni candidate-ni segipasrang. Maming jajana nangani dongjajok, mamingko cheknaba monaba nangani dongjajok, an·chingara sorkario dongpana nanga, sorkariko dongpa ong·ode, songna, nokna, mondolina, maiba mingsakode dakchakaniko man·chongmotgengipa ka·dongani an·chingni sakprakprakni ka·tongona, sakprakprakni gisikona sokbaijok. Unigimin jajana nangani dongja. Ian NPP-nan dakna nanga, NPP-nan dakna nanga ine gimikan uisoijok. Aro minggipinara, haida NPP sak 18 ba 20 man·ari gipin dolko rikenga ong·ode haida be·enaba gnang. Uni gimin je namnika an·chingni dakaina ineba chanchinaba gnangchim. Indiba da·ode be·ani kattan dongjajok, ia absolute majority ong·jok. Maina sak 31san government-ko riknade nangaia, uko gimikan uia. An·chingara sak 60 dongajokona, sak 31 ong·jokode adha batjok. Uan saksako speaker done sak 30 government-ko chalaijokode je dakomangba, be·bo, be·bo inoba be·jajok aro skang chengo gita dakeming, ewa anti-defection law ingipa dongkugija miting somoio gita dakeming, angna minister-ko on·jode katgen ine uchi prot, ichi prot daknaba man·jajok, niamchin beng·e donjok. Katnade bak gittamni bak gnikoni nangtelaijok. Da·o bani bak gittamni bak gni da·o government rikgipaoni katgen? Be·ani chance-an dongjajok, uni gimin an·ching gambegrina development-ko nangenga ineming an·ching chanchimingna apsan ku·monge sorkariko rikgipana ja·ku ga·toko nanggenkon inesa angade angni ka·sagimin Amondagrini manderangkoba aganna gita, mol·molna gita kusi ong·a. Da·o bang·a somoion mijarango aganoba, da·o salengni gimin, bini kamni gimin aganoba, salengara chakatja. Bina chakat donga, bini kamni gimin bang·e aganetna man·pang. Mijao Dana Bolonggrichi aganjok. Ia photo ka·giparang, YouTube-rang upload ka·jok. Comment-ko niora sawetgipa, netgipaba bang·pret. Miteletgipaba bang·pret. Aia salengara niki dakbebeama. Na·song iri sere singetgipaba bang·pret. Ina sawetgipa, intikgiparangni profile-ko niode, wa, Salgro Jolchisa. Salgro Jolchinisa, wa, South Garo Hills-rangchinisa, bisongde salengni gimin uija an·ching gita dakede. Da·o cholachin gingripaka dakeming, maikom majokba daka dakeming, mesokjokode, aia biade an·tangko dal·e ra·ja, da·ning. Indike dakgipasa MP ong·na nanga, indike dakgipasa member ong·na nanga ineming chanchibebenga. Da·o an·chingo donga ong·ode, on·tisa gisiko maiba dakgipa chanchiani nakatgenok. Mija MP man·mangmang iba piloba, auto gai iba dakaba mo. Auto gai iba dako aganetsu da·ode gandeko photo ka·na auto ibaengani uigenne. Ukoba bia tariatesa aganatesa auto anga daken. Gari sengsibo uno ka·eming ikoba mendike public-rangna uiatna nanggen. Unode manderang iade simple, MP simple ong·akon man·jok inemingna manderang chanchichina inemingna. Ichide bani simple, bani ma an·tangtangsa uia. An·tangtangsa uia. Da·o iako salengni giminrara agannangora, salengni giminrara bang·e bini mistake-rangko manderangna aganora biko mitaka daka bia chakatja. Uni gimin bia chakata ong·okni jeba ong·bo da·o gita songona nokoni ibaode bi·sa chonaoni dal·aona. Tangkakode alamala 100, 200, 500 dakede on·a jokona una an·ching songoni pun dokbebea. Indiba an·chingni dal·bea skimanide ian bilsi 15 ong·o bia development-ko ka·janide aganja. Indiba janggi tangani cholko manderangna on·na gisik nangja. Gisik nangja, uakode angade jachaigen. Bilsi 15 ong·o, ua, da·o mijao Subirko aganenga anga sak 25na. Indike dakako dakchake on·achok, dake on·achok inenako, an·tangtang salengna chakemana kam dake on·pana man·ja dakchake, dake mane dakchake on·pana man·ja mane biko agana. Dakchake on·a, uade dakchake on·ade an·ching unan member-ko seokata. Mo, da·o ia manderang jerangan kamna dakchake on·ade qualification, da·o primary teacher-nade je gitaba aganbo MTET pass ka·gijakode je member-ba ong·bo, sikjote on·atna man·jawa. Aro ukode MTET pass ka·gipasa anga ian dake post vacancy dongachim. Iko alamala officer-rangko, angko ia biapona dakatchina gita aganpaboda inemina request ka·enggen. Una, oi, indike indike dakgipa angni mande donga, bia qualification gimikkon nanggipa qualification-kode man·jok. Uni gimin biko iano dakatboda. Nan indike dakgipa dakchakanikosa on·a. Da·o MTET pass ka·gijako, qualification chu·onggijako, sikjote on·a tong·osa, uasa illegal. Uasa illegal. Da·o indike dakode, indike dakgipa ong·ja ong·ode qualification kra gita ong·gipako, nanggipa qualification man·gipako dake on·atani mamung gualani dongja. Indiba gual aganiko aganatgenchim ong·ode anga skango indake alamala da·o ia mosa deputy CEM gitcham baksa apsan asongmiting somoio adita sakko dakchake nangani request ka·ani i·bagiparangko dakchake on·ata. Uni ja·man ja·mano maiakana, manderangde bikoni mitakjok. Bilsi 10 maiba MLA ong·omangba saksanaba dakchakaba dongjengide mandede nanigimin, maiakjokna, panterangko aganjok. Aganimino ua Keraparaoni Makkalgonchoni kilometer 8 donga jokona sak 12 panterangko nakat bibijok. Police-na ra·gen a·songko katbo na Keraparaoni Makkalgonchoni kilometer 8 donga katbibijok. Sak 12 donga. Katjok police ong·e MLA hajokona. Ina man·genko ine chanchiakon. Katbibia sak 12. Da·o mangba dongenga ia manderang. Saksa mangba dongja. Police-ko ra·nakode police department-sa maibako recruit ka·na gita sal somoiko fix ka·eming bisongsa dakgenba, bisongsa ra·genba. Saleng MLA ong·ana police-ko ra·na man·ane. Wakal pli pli katgipade kata danga. Keraparaoni Gonchudariona. Ia, indikerang daka, indike dake. Kal·stekani, ere kal·stekani kamko dakande an·chingde member-kode seokja. Dakchake on·ka nangani somoio, indiba niam gita, da·o gita illegal ong·gija, legal. Legal ong·eming dakchake on·ade mamung gualani dongja. Da·o iarangko aganangoba bikon mitakaona sokangaia, chakatara da·o jingjangha chakatgen, jingjangkora manderang, Congress-ni manderangba namniktokja, chingchiniba pitpit patpat ian Congress-ni manderang ong·kattokengjok. Mai dakani gimin namnikja uko uija. Indiba jingjangko on·ani gimin chingade namnikja ong·katenganina chingode. Da·o mancha manchade. Jadi ikode aba aganjaengaming. Pangna chingade chingkode na·song uia. Makkalgonchu angni area-de Congress-ni a·tip. Congress-ni a·tip. Maina gimik development-an sorokoni, school-oni, light-oni gimikan Congress-ni somoio skango mama sagiming aro aira sagimingni somoio dakgipana agre mamung namdapa dongja. Uako nigrikimina Congress-na dakgipa a·tipsa. Indiba da·ode ia changode amgen. Chinga ka·dongenga, maina salengor ong·kingkinge roba Congress-o donggipa, TMC-o donggipa gimikan ka·sinsin ong·katbaenga. Aro ia changode amnaba chingaba ka·aba ka·dongenga, chinga Makkalgonchu joloba. Indiba jawa biapnade chingade Congress-ni a·tipsa chingade amchong ong·jaode dakeba ine aganengaming. Indiba agana sika, gisiko nabani gimin agan jolatengajok, amgen chingaba polling station ge·gnio ia changode. Uni gimin na·songkoba aganangode bang·aia. Da·o iarangko agandamoba mitaka gita dakaia, uni gimin bon·kame angade. Indakesan ku·mongangna gita Aminda Green, Aminda Rangsani angni ripengska bajuskarangko. Indakesan mol·molangen skango salengnaba apsan daken mol·mola. Da·o salengnaba apsan dake mol·molani gimin dakjok, salengba man·angjok. Mamungkoba dakja, iaba madamba dakja, ukon ine da chanchi, an·chingko Oldiasot side-gipade salengsa, ukon angade aganronga, everything looks yellow to the jaundice eye inena. Jaundice sajokode gimikkon rimit gapbe nikaijokna bamo. Da·o gita bolkoba tangsekkoba rimite nikaijokna, mandekoba rimite nikaijokna, jaundice bilongjokode. Indiba an·chingni madamde nike da·sio, ia songni dilgipa saksa ia nokni chaoren aganangjok, bia interview-ko nigriken bini quality-ko aditade uirikanina. Da·o anga an·tangba ukode da·o bia chakatjagenchim ong·omangba, Chief Minister-chi re·e doe golpoon bini dongpae manderangna agana aro South Turani manderangni mitelaniko nikeming aro bini kam bewalko nikeming, an·chingna jakkaltogen, an·chingna kam ka·gen, aro bini gun bewalara da·o jawa gita dakeming dal·a dakgipa, seng·a dakgipa mande ong·ja biade. Aganjokde, aganjok da·o. Bini mikkango aganeta gita Chief Minister-ni jikgipa jongjong. Bilko jakkalnanoba man·a. Da·o gita officer-rangko an·tangni nokoni iba iba iko indike dakat, iko indike dakat ineba dakna man·a. Indiba poraie skia man·gipa mande. Poraie skia man·gipa mande, uni gimin gimikko elected leader ong·ora, ua public-ni jinmani bil on·eming bil man·gipachi dangdikaming. Da·o saniba, an·tangni segipa ong·jamaina, an·tangni pagipa ong·jamaina, uni bilo pangchake dangdike on·ara namen dingtanggrika. Uni gimin iko uia manderangni jinmani bil on·aniko nanga, jinmani bilo pangchakemina, jinmana dangdiken, songna dangdiken, jolna dangdiken, area-na dangdiken, ingipaosa da·o re·chakatenga. Da·o an·chingba bini bil man·gen, bini bil man·eming, ia indake dakgipa bilko jakkalanikode an·chingba nangrikja, an·chingan bil on·na, an·chingni on·gipa bilo pangchaken, bia an·chingna mikkangchi dangdike on·angchina, an·ching apsan ku·mongemingna, da·o re·baenggipa election-o apsan ku·mongemingna, sorkarina, government-na, government-ko chalaenggipa party-na, NPP-na, apsan krimkro ong·eming, vote-ko on·eming, an·chingni madamko cheatna. Hai, ineming aminda angsani, angni ripengska bajuska, mama ada mosa boning dakgipa gimikkon molaniko on·eming, ia angni kan·dikgipa agananiko matchotatna gita kusi ong·a, na·simangni chakchike knatimanina sakprakprakkon mitela.